Jadi di versi kedua itu adalah pemberontakan Pangeran Welang. Jadi ketika tunduk yang sok delengen ning Cirebone Welang, anak beli Siliwangi, ternyata ning Cirebone gak pada ora ketunggon ning Prabu Siliwangi. Akhirnya jare Pangeran Welang wayah kita salah. Ngubrak ngabrik wong Cirebon, nyurigai wong Cirebon, ternyata Cirebone bae nasibe pada karo kita. Ya wis Gusti, sebagai permintaan maaf pula datang masyarakat Cirebon, khususnya kerajaan Cirebon, terima ingsun dadi santrine wong Cirebon. Akhirnya Pangeran Welang ikrar menjadi mu'alaf lawan ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Mulai saat tuan Pangeran Welang manjing ajaran agama Islam. Akhirnya Welang sawise salira memancing ajaran agama Islam bengen kajeneng Pangeran Welang sekian teganti aran langga Gusti kula disukani nami sinten karena ning kono maune Hindu kini bebalik melu ning ajaran agama Islam, maka ning kono tek arani Pangeran Graksan. Kenapa diarani Graksan? Sing aran Graksan ku bebalik, mau nyerang kien dadi bala, mau musuhi sekien dadi santri ningsun. Maka saliramu mulai dinakin ayo gondel makaro ingsun nyebaraken ajaran agama Islam. Akhirnya Pangeran Welang gopeki ajaran agama Islam. Sok sing versi sing Dewi Andira Islam, sing Pangeran Welang Islam. Terus anak putune ado karo Islam diturunan endi sira ki asline. Nah iya Pangeran Welang, Pangeran Graksan, kok Pangeran Graksan duwe anak sampai tekan duwe putu arane Mbah Imam Prabu. Kok Imam Prabu duwe anak arane Kiai Arsyad. Kiai Arsyad konene duwe anak arane Kiai Haji Marzuki wilayah Galagamba. Haji Marzuki duwe anak terkenal kang ana ning wilayah Cirebon Pangsake Mandraguna kagelar wali arane Kiai Tarmidi. Oh ya kaya bunuh aja mendelik baik kan. Ya kenapa? Ya karena subhanallah berarti buyut benda adalah cikal bakal bergelarnya Islam dalam kehidupan gula lan panjenengan sami. Sasampune kejadian kang ana ning wilayah Rangkeng. Kenapa? Karena pada waktu versi awal Dampu Awang Yongsan Mbah Batalas kan ana ning wilayah Ampel bagi wiwitan pring kabeh, ternyata pedatine kintok bener nggo gawe Bang Cirebon. Blarat akan kene saking isin bilangnya akhirnya pedati ditinggal di wilayah Rangkeng. Ya kaya ya iya termasuk pedati di wilayah Sendang ya masih bulat tanggap aja ya, makanya sebenarnya situs-situs yang ada di wilayah sini harus benar-benar dijaga. Kenapa? Karena semakin menekakan kita anak butuh iku orang kenal karo wong tuane. Nah, setelah kita tahu ternyata wong tua kula lan panjenengan sami subhanallah di matching Dewi Andira ternyata penyebar ajaran agama Islam. Di match saking Pangeran Welang ternyata juga penyebar ajaran agama Islam. Maka atas dasar apa ketika anak putu sendang, anak putu benda adoh karo ajaran agama Islam? Dudu turunan berarti. Kamu double jadi bakat turunannya cegopekan warisannya apa aja kan ning wilayah benda ning wilayah Sendang warisannya wong tua tinggal kari siji apa aja kan kari warisan agama pak ya dari kan dasar warisan sawah wis untuk dikate-katekan sudah kanda warisan Karang Pragator. Jadi kari siji mani warisannya. Arep didol arep digopeki. Arep didol arep digopeki.
Yakin? Temenan? Sumpah. Catet Bu. Sumpah wong kene iki masalahnya. Kenapa? Ketika sampeyan gopeki warisan wong tua kang siji kieu. Yakin Pak? Sing maune ilang bisa balik malih. Tapi ketika kula lan panjenengan sami nguculaken warisan kieu aja maning sing ilang. Sing wisana entok mangga rumah. Jelas. Bahkan Islamnya digopeki temenan, sing ilang bisa balik. Bahkan Islamnya diculakan, sing ana bisa hilang. Duh, kenapa? Karena ini adalah kunci keselamatan kula lan panjenengan sami kang dadi anak putu. Wis aja dipikiri sing wis entok-entok wis atur lah. Ya ora. Iya sahabat praktek gandenaken ku nyalon sing mau nek. Enggak ngerti bae. Iya ya bukan anak-anak, ya bukan mene pada yang bukun, punten semono nek ora. Ya iya. Nah, ana wong sing otot pengen dadi kuwu, pengen dadi beli weruh siran, Bang. Mungkin sing wis dadi pengen mari. Betul kita dadi kuwu. Yo kenapa? Lah wis dadi kuwu durung balik modal. Makanya wis kuwu semono butek raya tis indi salah-salah katon ya ubah. Ya. Nah, iya dalan blenak saking kuwune kuwu maroi nang usul namane. Sampeyan priwe sing durung tekang kene-kene ora. Iya kenapa yang dalane akeh sing lemek wis banjiran tahun mau. Bedalan mene mau ada mendingan wong manjing wilayah mana ranjang orang sini memblebes kabeh. Iya kenapa? Kok balan Indramayu kok gampang rusak ya? Gampang rusak ya wong tanahe labil kok. Tapi ning tasik ning sore watu kabeh. Barang dalan kene subhanallah sing sore bleber wis karuan masyarakate ora open iku. Digawekaken jembatan bau dicolong. Iya makanya. Jadi apa yang harus kita tingkatkan awalnya? Yang kita tingkatkan itu adalah keilmuan. Sehebat apapun fasilitas yang kita berikan kepada masyarakat, tapi ketika pemikiran masyarakatnya itu kacau, eman fasilitasnya. Ya, dalam dipadangi, kabeh kubu berusaha nyambung kabel kin, dipasangi pol, dicolongi pol. Ya itulah Indonesia. Iya, juga bekakan telepon umum digedrok. Hotel kabeh kadang-kadang ambil tok telepon umumnya. Nah iya, ya kenapa? Karena fasilitas itu nanti akan berimbang dengan pemikiran manusia. Ketika manusia itu menemukan jati dirinya dengan cara apa? Dengan cara tahu dengan sejarah kehidupannya. Maka njaluk ning Gusti Allah, ihdinas siratal mustaqim. Seperti apa siratal mustaqim? Seperti apa jalan Allah itu adalah jalannya manusia. Jadi yang kita contoh ya sesama manusia. Kita anak betul pun gaya nyontoh buyut benda. Ternyata perjuangan buyut benda dalam menyebarkan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala sampai tekan duwe anak putu kang masih tetap ngopeki ajaran agama Islam iku barokah dongane wong tua. Kang ning akhir-akhir piye anak putu bakal tekan wong tua dikafir-kafiraken. Itu sesat, itu kafir. Apa maning ana tumpeng panggangan ayame ditendangi pisan. Nendangi sajen kubari muni Allahu Akbar. Hebat bangsane. Salah aja kan membuktikan budak-budak polisi. Iya kan terus nendangi budak-budak polisi. Loh kenapa? Ya karena bukan begitu cara Islam. Kalau memang kamu tidak cocok dengan model sesaji itu, ya jadi tendangi, aja dipoyoki. Berdasarkan apa? Berdasarkan Al-Quran. La tasubul ladina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Wala tasubu ajailok moyoki alladzina yad'una min dunillah. Wong sing jejaluk ning sejene Gusti Allah. Kenapa? Karena bakal sampeyan moyoki, kon nenekane moyoki Gusti Allah kita. Jelas durung?
So Pandi mau yoki bapaknya kita, ya teko yoki maning bapaknya. Iya beli. Iya. Ketika sampean mengolok-olok Tuhannya orang Kristen juga akan mengolok-olok Tuhanmu. Akhirnya pangeran sing beli melu diledek. Kenapa? Karena sampean nih amit yang ledek pangeran yang wong. Karena sampean yang ledek sajene wong. Akhirnya begitu sampean sembahyang Allah lagi apa? Ya ini sholat apa? Ngadep siapa? Ngadep Allah. Siapa kudu ngadep yang ulun baik? Ini kena tangetan. Ya ada karena kamunya rewel tadinya. Sok sampean orang rewel. Ujar yang kono bae. Ya kan memang gak ngomong nggak. Udah dari ada geger. Kenapa? Karena nih kono ada rewel. Ngomong tahlil bid'ah, markaban bid'ah. Ya tak males beli. Kenapa ngomong tahlil bid'ah, markaban bid'ah? Yang berkat yang siraku. Yang berawat mana? Tuman kayak konon mama. Ya nanti tempat beli yang ngurusi golongan kayak konon. Ya kenapa? Karena bagi saya perbedaan itu adalah sebuah keniscayaan. Si ngawit pengen. Ngawit kita sekolah di SMA Muhammadiyah, serame urusan kunut. Oh debat bae orang nggak pandia. Yang kelas kalau guru agama kita mawa. Karena ke sekolahnya Muhammadiyah beli manggo kunut. Kita ngaji NU. Ya ojar terus. Cuma tak pikir salah juga kita pada waktu pun. Kenapa? Karena yang tidak kunut itu hebat. Tuh, masa iya? Kapan? Ketika kita narikin mundur. Maksudnya siapa yang mengatakan subuh tidak ada kunut? Itu adalah Imam Abu Hanifah. Siapa yang mengatakan kunut subuh itu ada? Itu Imam Syafi'i. Lamun ditarik emang imam, berarti sing kunut meluan ning Imam Syafi'i. Sing ora kunut melu ning Abu Hanifah. Berarti hebat dia Abu Hanifah. Hebat, berarti sing ora kunut hebat nih. Hebat juga. Sing kunut meluan Imam Syafi'i, hebat beli Imam Syafi'i. Berarti sing kunut hebat nih. Akhirnya kian hebat. Cuma karena digawan memang politik golongan, akhirnya geger. Ya sing kunutan yang ngetokna dalil kunut, sing beli kunutan yang ngetokna dalil orang. Akhirnya adu dalil, laka hasilnya apa-apa. Hasilnya tukaran kalau mamang dewek. Ya kenapa? Ya karena mempertahankan ini begini. Pada akhirnya setelah sadar, oh ternyata sing ora kunut ya oke, sing kunut ya oke. Segini enu kalau Muhammadiyah suara pati ribet. Muhammadiyah sekali pengen ora kunut Muhammadiyah. Enu nih kakek sing ora kunut. Masa iya? Sebagai orang apal dong aku kunut. Akhirnya ya sudah tidak lagi menjadi sebuah perdebatan. Makanya dalam keilmuan yang dibutuhkan itu adalah sanad. Sanad itu apa? Ketentuan silsilah. Jadi sanad dalam ilmu thariqat namanya mursyid. Sanad dalam ilmu hadis namanya rawi. Sanad dalam pesantren namanya kiai. Sanad dalam sekolahan namanya guru. Sanad dalam universitas namanya dosen. Nah terus sing ditiru siapa? Ya sing ditiru kan menusa Rasulullah. Ya kita harus tiru Rasulullah. Ya bagian tiru Rasulullah ke sana sing bener, sing siapa? Konon. Ya saya melangsung ke Quran ke hadis mangsa petaka. Loh, kenapa? Karena Quran itu berbahasa Arab, hadis itu berbahasa Arab. Barang sampean beli ngerti bahasa Arab, ngagune beli paham, sorobe beli ngerti, balagoe beli weruh, mantike embu kaya ngapa, ilmu bayane ndlongo. Sok Quran banget ilo ke menungsa kayak ini. Ya karena ada terjemahannya. Hari terjemahan mawa durung tentu bener. Kadang-kadang baca terjemahan tekakon di telangap blongo. Ainama tuwallu wujuhakum fasamma wajhallah. Kemanapun engkau menghadap, engkau akan menghadap Allah. Oh berarti sembahyang mau lingetan, mau lingi ulon konennya. Yang ada kan digeuli di jari ayat. Ayo bener beli. Bakal beli wuru asbabun nuzul konennya sah sembahyang mata ngalor. Kenapa? Karena beli wuru asbabun nuzul.
Makanya bakal Islam pengen bener, balik ke maning mengustad, balik ke maning mengkiai. Kenapa? Karena kuen sing paham karo Quran lan hadis. Saja belakang gulati dia, mangsa ketemu wawa. Tinggal tarik tekan pengajian wis dirangkum kabeh tin ayate, tin hadise. Namun gulati dia belum rendah sih. Nah kan tinggal tarik kasur pengajian terus ngomong kak enteng. Oh iya. Oh iya, alhamdulillah. Jadi buyut benda. Ya, terus kebenaran kabeh iki, ya kurang ya kan, kok bakal kurang sing dedok cerita sing awit awal sampai tekan akhir diajak pengajiannya baik. Apa? Kula duwe rangkaian acara arane DND, dongeng dan dakwah. Jadi bakal pengen rentet pisan yang kok sore kongkon dongeng bengine ngaji. Gawe maning acaranya kuwi. Nah iya, arane dongeng dan dakwah, ini sumbedah. Ya kan gitu kan. Tidak pas ya kan. Ya, yang namanya sejarah itu seperti itu. Kadang-kadang kita, anak wong baca sejarah, tapi dibilang sesat. Maksudnya, kayak mau sore, kita tekak masih marhabanan. Kenapa sih ngomong itu apa? Nggak ada zaman Nabi marhabanan. Tungguan nih, beli paham. Kenapa? Itu namanya lagi membaca sejarahnya Nabi. Sejarah Al-Barjanji itu adalah kitab sejarah. Singawit Abdadiul Imla sampai tekan wa ba'du jelaskan apa nasab. Makanya wa ba'du fa aqulu wa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmu Syaibatul Hamdi umidat khisaluhus sanian. Jelaskan Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Syaibah bin Asim sampai tekan Adnan wa Adnanu bila raibin 'inda dawil ulumin nasabiyan ila dabihi Ismail nisbatuhu wa muntama pragat kuon jelaskan tentang jelang lahirnya Kanjeng Nabi apa walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil Muhammadiyah wa idharahu jisma wa ruhan bi suratihi wa makna naqalahu ila maqarihi min sadaqati aminatas zuhriya wa khasahal qaribul mujibu bi antakuna umman limas tofa. Kini lahir secara nur Nabi Muhammad, lahir pertama secara nur anane ning walama aradallah, nanti lahir secara jasad anane ning walama tamma min hamli syahrani ala masyuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani atihi min at-ta'ifatin wa makasa fihim syahran saqima yu'anuna sukmahu wa syakwa wa lamma tamma min amli ala rajih tis'atu ashhurin qamariya wa ana lizamani ayyan jaliya anhu rada walam matamma sawise sampurna ala rajih ning umume wong padang riwayatakan bilang bulan Kanjeng Nabi ning kandungan tis'atu ashhur sangang bulan wa ana lizamani wiswayae lahir ning alam dunia. Apa yang terjadi ketika lahir? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal adiratil qadziyah. Mboke ditekani wong loro, Siti Asia karo Siti Maryam brados teka. Makanya wong karang ampel wong bendang ngomong bakal Kanjeng Nabi lahiran ku bidane ku Siti Asia karo Siti Maryam, dudu bidane dudu nih. Iya bidane Siti Asia karo Siti Maryam fi niswatin minal hadiratil qadziyah fa akhadha al makhadhu fa waladat sallallahu alaihi wasallam nurayatala. Kan lahirnya Kanjeng Nabi waladat prakat kuan wa baroza. Kayak apa kejadian waktu bayinya Kanjeng Nabi prakat kuan wa toharo. Iya kan? Terus sejarah kan. Jadi ada pelestarian sejarah di dalam kehidupan Islam sangat peduli dengan peninggalan sejarah. Begini, semua yang ada di tanah Arab itu adalah bukti peninggalan sejarah. Nabi Ibrahim karo Nabi Ismail gawe tempat arane Ka'bah ditekani ninggal dina diopeni beli diberseni beli diurusi makom Ibrahim sampai sekian masih ada beli masih akeh wong tekane beli pada jenguk ning kono beli ono kan
Nabi Ismail tempatnya digaweakan pinggir Ka'bah, arane Hijri Ismail. Sampai segini masih ada Nabi. Tempatnya Nabi Adam karo Ibu Hawa pertama kali bertemu di salah satu gunung yang namanya Jabal Rahmah. Masih ada enggak? Masih dikunjungi wong beli. Ning kanane diopi ni waya ning kene bangun kebuyutan di kapil-kapil apa. Ini wis bari cerdas mikirnya pada. Ini betapa pedulinya Islam dengan peninggalan sejarah kehidupan, dan berulang-ulang Allah Subhanahu wa taala menceritakan sejarah kehidupan terhadap manusia. Nyontokaken wong bagus dia, nyontokaken wong blesak didongolaken Fir'aun. Makane nggal surat cerita Fir'aun kabeh. Sok bakal ngandel sing awit surat Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa sampai tekan amma yatasaalun, anak api cerita Fir'aun. Kenapa? Ya karena untuk sebagai pelajaran untuk kita manusia. Aja sampai uripe kaya Fir'aun. Ngaku dadi pangeran, ngaku sok hebat, ngaku sok bisa, ngaku sok suci, ngaku sok suwarga dewekan, wong sing neraka. Iya, ana wong tahlilan bid'ah neraka, ana wong markabanan bid'ah neraka, kun neraka, apal banget ke dalam neraka. Sering bolak-balik ke bocengan. Makanya kajian sejarah itu penting. Untuk apa? Untuk menyadarkan diri kula lan panjenengan sami. Ternyata kita anak cucunya menjadi orang-orang yang hebat. Anak cucunya penyebar ajaran agama Islam. Barokah dongane kula lan panjenengan sami ketempelan nur cahaya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana orang Arab, dongane Nabi Ibrahim ning Arab ora cukul apa-apa, tapi makan buah-buahan. Dongane siapa? Dongane Nabiullah Ibrahim. Ya Allah, sampeyan ninggalaken anak putu kita ning tempat sing ora cukul apa-apa. Apa pendongannya Nabi Ibrahim? Allahumma rzuq ahlahu minas samarat. Ya Allah, payen rezeki anak putu kita buah-buahan bae Gusti. Coba mancing nakal beli Pak. Gedang ditandurun anak beli cukul. Tapi Nabi Ibrahim jaluk iki anak putu bisa mangan gedang. Karena pendongannya Nabiullah Ibrahim, ake gedang beli ngarang, ake wiwitane lakat. Ya, nandur jeruk ning Arab dadi beli dadi. Wiwitan jeruk lakat, jeruknya ning Arab. Apa barokah dongane Nabi Ibrahim, wiwitane lakat, kawalikane kita ning benda wiwitan apa bae anak langka anak jekang belum pada wudu ning benda ka endek uang wis dikontrak kan iya akhirnya wani ngemek beli wani wis endek uang bakal ngemek berarti ya kepoko bisa mangan kelengku oli murakan cakane codot. Alhamdulillah tepluk maning pangan maning tepluk maning pangan maning wareg pelem oli encakane codot ngumpulaken pelem-pelem pirang-pirang akhire anak butuh benda wareg pelem kasaking codot ikut piye semene iki barokahe Gusti Allah hari barokah mah barokahe Gusti timbang ke barokahe codot. Memang codot duwe barokah. Tak bisa, barokah itu milik Allah Subhanahu taala. Makane wong tua ulak lan panjenengan sami sampai tekan kita anak putune oli barokah karena pendongane wong tua ulak lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu meneng nawak terus. Iya mesti harus bayar meneng baik sih. Sing aku beli gede sih mereka. Iya kan sampai naruh ngomong terus beli dia kita marapan bisa. Jaluk cerita apa buyut bener tak ceritakan kabeh dua versi sekaligus. Adapun nanti mana yang benar, nah sekian tugas si anak butuh benda. Coba diteliti peninggalan sejarahnya apa. Ketika ada batu-batu ambil batunya, ya kan? Dari sisi mana? Ya nanti kan ada tim penyelidikan, kawan laboratorium. Ini posisi tahun berapa? Ketika kadar seperti ini berarti tahun berapa? Nanti benda itu bisa dihitung tahunnya. Ketika tahun 1600-an berarti kan ngitung baik. Zamannya Yongsan itu tahun berapa? Zamannya Pangeran Wulang itu tahun
berapa? Mana yang lebih mendekati? Kenapa? Karena sejarah itu akan berubah ketika ditemukan bukti autentik. Ya, jadi sejarah nanti akan berdasarkan dengan bukti. Ketika sejarah itu tanpa bukti hanya akan menjadi sebuah cerita biasa. Tapi ketika anak bukti ke buyut benda anak ini kene, tapakane ini dibuktikan batu ini adalah